a detenerme! ¡Te haré caer! ¡Toma esto! ¡Aquí voy! ¡Arde! ¡Cometa rojo! Pensé que esta vez no salía vivo, pero sigo aquí. No puedo rendirme. Puedo detenerme ahora. Mis amigos cuentan conmigo por su bien. Tengo que... ¡Ah! ¡Maldito! Es la primera vez que un humano me dejó bastante herido. Valoro todo ese esfuerzo por parte de ti. Vaya que tenías potencial, pero lástima que no te duró mucho la suerte. ¡Puede ser! ¿De dónde rayos sacaste ese poder? No tengo idea. Lo único que sé es que debo destruirte. Bruce, ¿de verdad eres tú? Te ves distinto, hermano.